Ben jiök i̱ ku rɔ jiɛc kɛɛliw ji̱ ram mi ci tɛɛth. Bi nɛy diaal i̱ wi̱cdiɛn nyuɔɔn bikɛ to̱k cu dɔl. Nɛy diaal cuŋkiɛn mac ni mëë te ni nɛy da̱ŋ rɛw thi̱n Adɛm kɛnɛ ciekdɛ. Ba cuŋkiɛn bä ka̱m mi wëë wä päl ɛn kuäärä mɔ. Ca ti ŋuan lat kɛ kui̱ benädɛ. Kɛ kui̱ kä ɣöö nɔ cu ti diaal cu tuɔɔk ɛn ɣöö cu lɔc böönh diaal tëë te rɛy duël pal ɣä Kuɔth göök. Mäni kua̱r kumɛ cu lo̱ckiɛn jath. La̱rkɛ jɛ kä ram mi ciɛ nɔmɔ mi wëë wä ben. Cɔl yɛn ɛ ɣiɛ kiŋ kä bal ɛ wee ɣiɛ raan Kuɔth. Bɛ kulɛ jac ni kui̱ yeth. Tim ram ɛ wee bɛ jac ni kui̱ in tëë thi̱n ni guiɛ jac ni luaak Kuɔth. Bi gi̱th thi̱n kɛnɛ bi ciëpni lo̱ckiɛn bɛ wee mi jiɛthɛ. Carkɛ jɛ bakɛ bi woc gua̱thnikiɛn. Cɛ bä kɛ wuɔ̱c nath. Bɛ kɛ wee bi ɛ bä rɛɛpnikɛ. Rɛwdɛ. Bi bo̱o̱th in ruac kɛ wec tin yieen kɛ det. Ɛ tɛmɛ ni thok duëël Jekɔb ni kɛ I-thɛ-rɛl. Ɛ bä kä do̱r in kɔ̱kiɛn. Tin ca mat rɛy Kua̱r ni Yecu Kritho. Cu nɛy diaal tin bo̱o̱th kä duël palä tekɛ tiɛm mi di̱i̱t lɛ raan a car dɔ̱ŋ ba bä woc gua̱ läätdädä. Kɛ ɣöö lɛ ram rɔɔda wä pretend i̱ jɛn ŋa̱cɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi kui̱cɛ jɛ bɛ diɛw ba ben challenge. Kä jɛn ciɛ gua̱ challenge ɛ gua̱ mi bi ben kuac ni dɔ̱a̱r. Bɛ dɔ̱a̱r ben jakä ŋäcɛ ŋɔak. Kä bɛ ram ŋäc ŋɔak jakä räth ɛ nhiam. Kɛ kui̱ kä ɣöö ɛ gua̱ ŋi̱i̱cä nɛɛni diaal tin bi pɛl jek. Ɛ jɛn gua̱ inööŋ kɛ jɛ kɛ jɛ ɣöö bi kɛ bɛri bɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ka̱n ɛ tɛ̈ɛ̈. Cua ben ɛ lat. Cu na diɛɛr kɛ kɔr runi ti kur bärɔw. Lɛ do̱r a bä bɛ tekɛ jiath lɔaac bɛ li̱w. Bi do̱r dɔ̱diɛn rɔ nyɔk kɛ cak bɛ lɛ ni nuɔɔr. Ɛn ɣöö ɛn ciaŋ kuäärä Mɛthia min bi ben. Ɛ ciaŋ kuäärä mi te rɛydɛ kɛ mal. Thilɛ ram bi gaak kɛ raan. Thilɛ ɣöö bi naan rɔ da̱a̱k. Ɛ bɛ tɛmɛ ni dhɔran kä Junub Thudan. Thuk duël i̱ kɔn ti jiɛn da̱ŋ bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan. Bɛ kɛ mat kɛɛl. Bikɛ mi̱th kɛ mi̱eth kɛɛl. Bikɛ kiɛɛt kɛ to̱k kɛɛl. Bikɛ Kuoth pal kɛɛl. Kä kɛn bikɛ ruëëc rɛy ruëëcä kɛɛl. Bikɛ tekɛ kuäär mi gɔaa mi jäl kɛ bɛɛr rɛy dhɔaariɛn ɛ dɔl ɛ to̱k. Thil mi bi diɛɛr kɛ kɛ ca bi yɛn ɛ lath kɛ rin kur dhieec kiɛ kur rɛw. Bɛ ja̱l kä rɔaadɛ rɛy ciɛndiɛn kɛ ɣöö ɛ dhɔriɛn in dhɔriɛn mi lɔcdɛ tɛɛth. Walɛ tɛmɛ niɛn täämɛ mi ŋäc ji̱ rɛɛ ti̱i̱ kɛ nɛy da̱ŋ dhieec ti ruac ji̱ jäl rɛydiɛn la wä ŋääth kɛ. Kä mi wi̱i̱ kɛ wä ŋäth ba ji̱ ŋäth. Mi dual kɛ bikɛ dual kɛ ji̱. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö yieen deet la ti̱i̱dɛ detkɛ kä ti̱i̱ detdɛ. Mi waŋdɛ wee niɛw bi det diaal bikɛ baath. Kä mi cuŋ waŋdɛ gɔaa dilɛ kɛ guec kä do̱lɛ kɛ to̱k bi det diaal bikɛ to̱k dɔl. Kɛ kui̱ ɣöö thöp kɛ message ɛmɛ ni bä mi wëë dhɔran kɛɛliw kä Junub Thudan käŋnikɛ mäni thuk duël in kɔ̱kiɛn tin ca thok nath ca liŋ. Kɛn bi Kuoth ɛ tɛrjämu kä kɛ cä kui̱ny ni luɔcdɛ mi lat jɛ kɛ thok tɔrɔk kiɛ thok liŋli̱thni kɛn diaal wëë kɛ gua̱thkiɛn. Duundɛ ɣöö jɔw mi bëë raar wanɛ mɛ rɛy jɔam rɛy thuɔ̱ɔ̱m kä ɣa̱c radio kɛ thok nɛɛni ti naath. Kä kuɛɛnɛ jɛ ni kɛ lɔcdä kɛɛliw kɛnɛ ŋa̱thä kɛ jɛ ɣöö kuäär in bi ben bɛ nɛy diaal luny kä thiecɛn. Bɛ ciik diaal kiɛ kuat ciikni a yɛn i̱ ciök nath bɛ kɛ töl. Bi dhɔr mi ci da̱k bɛ luɔc kä ɣöö bɛ gɔaa. Bi nɛy ti riɛŋ ruup bikɛ luny cieŋ. Bi nɛy ti ci gaak ciëënikiɛn bikɛ to̱k dɔl. Bi tiec diaal ti ci da̱k bakɛ luɔc kɛ ɣöö bakɛ täth. Ŋa̱thä jɛ nɔmɔ ni kua̱r diaal wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw thilɛ kuäär mi jiääk. Kuäär mi jiääk ɛ ɣöö ka̱n ɛ lueek ɛ nɛɛkɛ. Kɛn ɣöö ken Yiëë Kuɔth wä puɔ̱nydɛ mi ca lueek ɛ nɛɛkɛ. Kä ci Yiëë Kuɔth ɛ luäk thilɛ ram mi leny ram ɛ kɛ jiääk. Ɛ cäŋ ni Nɛbukadnɛthar duŋ wec ëë di̱i̱t ëë cual kɛ Babilɔn. Ciɛ ram mi jiääk thilɛ jɛn advisors ti gɔw mi ca lueek ɛ gɔaa dee mi gɔaa dee rɛl lat. Kɛ kui̱ kä ɣöö kuäär ɛ kuäär kɛ nɛɛkɛ. Kä naakɛ naakɛ kuääriɛn ɛ tɛmɛ niɛn täämɛ. Ruɔ̱n ɛmɛ ɛ ruɔ̱n malä. Ɛ ruɔ̱n malä mi di̱i̱t cäŋ guic kɔn ɛ ciɛ 30% bɛ ŋɔ̱a̱ŋ ba 100% ɛn mal ɛmɛ. Mal mi no̱o̱ŋ ɛ Kuoth bɛ pa̱a̱th. Mal mi no̱o̱ŋ ɛ na bɛ pëël kɛ ɣöö te ram ɛ kɛ mal ɛ rɛy dhɔaarɛ. Kä jur cual i̱ mal tëë lɔc ram raan tëë ti ŋuan ti la kuɛɛn ɛ ɣöö lɔc cɛ da̱a̱k kä rɛɛw tëë lɔc in tɔt kɛnɛ lɔc in di̱i̱t. Bi lɔc in tɔt bɛ wee i̱ ga̱a̱ri nɛmɛ a ci jiäk. Bi lɔc in di̱i̱t ɣöö ëë a la̱tdä nɛɛnɛ kɛ ɣöö guic ram ni min guicɛ. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw la wi̱i̱ luɛɛŋ i̱ wäkä magabɛr. Gua̱th diaal in guic yiëëckɛ kä guic waŋkɛ. Ci waŋdu dee mɛ thia̱a̱ŋ mäni ni cäŋ kɛl in bi cuuc mɛ cäŋ bi waŋdu rɔ niɛɛn. Kɛ kui̱ kä ɣöö canɛ cuuc kä Junub Thudan bi ciëndan dhiel i̱ tɛɛ mal. Ɛ lo̱ckun tɛth lo̱o̱w. Yɛn ɛ gɔ̱r in diaal yɛn ɛ tin ca̱a̱r nɛ in jiɛth lɔcdiɛn nɛ in ca röök yɛn nɛ in a mec kap nhial. Kapɛ mec piny luɔcɛ maarɛ ram ɛ däman nhɔk. Päl naan rɔ̱ɔ̱diɛn ikä cɛ tuɔɔk gɛp lɛ ki̱tdɛ. Mëë cɛ tuɔɔk dee wec mi cɔal kɛ German kɛ 1921. Cuɛ tuɔɔk mëë ca kuäär mi cɔal kɛ Hitler mëë ca kuany ala kuäär mi kä party. Cuɛ te thi̱n kɛ run da̱ŋ wi̱cdɛ rɛw mëë cɛ ku ŋɔaŋ ca ben kuany ala chancellor kɛ 1933. Mëë cɛ wi̱cdɛ ben car kɛ ɣöö cuɔm kɛ jɛ nɛy ti ci gɔw. Cu kɛn ɛ ben jakä yärä ciëndiɛn. Cuɛ ro̱l Germany cuɛ jiɛ cuɔ̱ŋ. Cuɛ wi̱cdɛ car kä ji̱ Juudh kɛ ɣöö ji̱ Juudh tekɛ kuak ti ŋuan. Tëëkɛ party mi cɔal kɛ Sadducee. Cɛ da̱a̱p ni tɔ̱w ni kä Jerusalem ëë ci dhɔriɛn da̱k, cikɛ puɔ̱t cikɛ dhiec ro̱o̱l Yurop. Wädiɛn thɔ̱ŋ ɛ kap kɛ da̱a̱p ni kiɛn kɛ bööt ni kɛ rɛy yiëri, cu mäni mëë cikɛ cop. Kɛ ram te yio̱w la dhilɛ wëë cäŋ tëëkɛ riɛk mi tuɔɔk, lɛ yio̱o̱kɛ ya käm raar. Bi nɛy diaal in thil luaŋ bikɛ lɔ riɔp rɛy wec. Cu ri̱w nɛɛni ti ŋuan cukɛ lɔ duɔth ro̱o̱l Jerusalem. Cu kɛn lɔ nuɔɔr thi̱n, cu tin tëk tëk ca rɔ tɛ̈th thäär i̱ päämni. Cu ri̱w nɛɛni diaal ɛ i̱ pi̱i̱r kä Yurop. Cukɛ wä te kä German kɛ kɔr run ti nyin ŋuan. Mëë ci riɛkdɛ ben tuɔɔk kä Hitler, cuɛ rɔɔdɛ luɔ̱c nɛɛkɛ. Cuɛ kɛ nuɔɔr kɛn ji̱ Juudh diaal, cuɛ näk ni nɛy ti 6 million. Mëë cɛ kɛ ku näk ɛn 6 million, te rɛydiɛn kɛ agit mi cɛ jɛnɛdu. Agit ɛmɔ thilɛ pälikä kɛ nɛɛkɛ. Lɛ lɔcdɛ a guic ni ɣöö dee kɛn diaal näk kɛ nɛy te rɔ. Mëë cɛ wi̱cdɛ ben cal ɛn agit ɛmɔ wëë mi näk ɛ naamä ni mëë ci mal cop. Nuɔɔrɛ kɛ wëë mi kepɛ kɛ ni kɛ 1933 tëë näk. Cu mäni mëë cɛ cop kä 1946. Mëë ci ko̱r thuɔ̱k ni kɛ 1945, cu lɔcdɛ ŋot kɛ mi lucɛ kɛ rɛy duël kä ci mal cop rɛy wec. Gat ɛmɔ ci nɛy ti ŋuan ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛ thaap. Näk ɛ naar rɛy wec mi cɔal kɛ Nuremberg. Nuremberg ɛmɔ ɛ wec mi ci thia̱a̱ŋ kɛ cua kɛ cɔw nɛɛni ti ŋuan tëë ca näk ti la kuay ji̱ Juudh. 6 million ti ci riaw. Mëë cikɛ loc ciëëndiɛn kɛ kɔr köör in di̱i̱t in la ko̱r wec muɔ̱ɔ̱n in rɛwdɛ. Locdiɛn ro̱o̱liɛn, ro̱o̱l Juda. Cukɛ rɔ̱ nyɔw mi kuɔɔr kɛ rɔ̱. Mä mi cäät kɛn walɛ cɛ ji̱ Israel ja tiɛt kɛ rɔ̱ɔ̱diɛn. Tekɛ nhök kamnikiɛn thil ram nyier ram ɛ kɛ ŋäcɛ jɛ raan gɔaa kɛ rat dɔ̱diɛn. Cäŋɛ ni nyieekiɛn kiɛ mänkiɛn cakɛ dhɔm ɛ wut mi bä ro̱o̱l dɔ̱diɛn. Cär ciaaŋdiɛn kɛ lony min thilɛ ciek lony mi amä dhɔm ɛ lony dɔ̱diɛn. Nyieekiɛn ka̱n kɛ nyal kɛ ɣöö ba kuɛn raan kä ba jiök ba ji̱ gɔ̱r ala gat Israel kä. Bɛ yu pɛk ro̱o̱l Israel ba kuɔ̱ny ni kä Israel. Walɛ mi cɛ cop kä ɣöö nɛ kä kɔn banɛ rɔ̱dan tit kä banɛ rɔ̱ nhɔk. Ciëŋdan ɛmɛ kɛɛliw cieŋ mi ci Kuoth ɛ cak ni tuk ɣöödɛ pinydɛ ni mi tëëkɛ gɔy diaal. Tëëkɛ gɔy diaal kɛ ɣöö cieŋ cɛ rɛ nyam mi juut mi ka̱n mär kuɛn. Kä mi tuɔɔk kɛ ni jɛ ɣöö nyam mi juut mi ka̱n mär kuɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw a ŋɔc puɔ̱nydɛ kä dɔ̱ŋ ɛ nyam mi tɛɛ maan. Ɛn ɛ kua̱k kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱nɛ kä go̱rɛ dee ji̱kɛ diaal dee kɛ li̱wɛ. Cɛ tuɔɔk kä kɔn kä cɛ tuɔɔk kä kua̱r kɔn. Tuɔɔkɛ gëëkni go̱o̱rkɛ jɛ mi ɛ dhia̱c ɛ cɛ thil wec. Dee wec dee yul ɔ ka̱n dee kua̱k kɛ diaal dee kɛ kuäk. Gɔy diaal tia̱a̱ rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛ wanɛ mɛ dee kɛ tëk mɛ gaat gan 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 kɔn ni kä bädäk. Thil ram mi dee buɔth nyɔk ɛ näk. Dee ni ti̱i̱l kä dee ni gɔaa kä dee ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee ni tiam. Te ti di̱t tekɛ thi̱n ti dee kulɛ wät kua kɛ lɛ naŋ gua̱thni ti kɔ̱kiɛn. Wur in nhak rɔɔdun yɛn nɛy tin ca̱a̱r. Ci kuäär malä cɛ thia̱k kɛ ɣöö bɛ cop. Kuäär malä nɔmɔ ɛ Mɛthia. Cuarɛ go̱r gua̱a̱th. Ɛ Mɛthia mi la Yecu puɔ̱nydɛ pa̱ny mi wa wä dap rɛy lɔaacdu thuɔ̱k bi wecdu te mal. Kɛ ɣöö nɛy diaal la wee dɔ̱ŋ thilɛ ɣɔw mal. La thil i̱ mal dhɔru. Bi wi̱cdu tekɛ kɛ riɛk bi wee ci ɣɔw da̱k. Thilɛ ɣɔw mi la däk la däk ni ɣɔwdu ji̱n gat ɛmɔ. I̱ yɔc ɣɔwdu da̱k bi wee nɛy diaal i̱ wec da̱k. Thilɛ wec mi la däk. Wec ɛmɛni mëë cak yɛn kɛ dhɛmɛn Adam. Kenɛ mɛy da̱k. Däk ɛ nyɔc kɛ Kuoth. Mëë cɛ ben thɔr ci nɛy diaal li̱w. Kɛ kɔr ɛmëë cɛ na ben päl kɛ Nowa. Ci na ŋot kɛ tëk mɛ mi yɛn walɛ thilɛ mi däk. La tɛth ni jiath bi karkɛ lɔ dɔny. La li̱w ni raan bi gaat gaan kɛ lɔ te thi̱n. Inɔ jɛn ta̱a̱n tekɛ nɛy diaal. Luɔcnɛ kä ɣöö banɛ luɔc kä tradition life ëë te kɔn ni mëë tuɔɔk kɛ ɣɔw. Mi canɛ bi wä thi̱n ti canɛ yi̱k ti. Ci kɔn bia naak kɛ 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 ɣöö Kuoth cɛ kɔn näk baaŋ dueecɛ kɔn tëë mi canɛ la̱t täämɛ. Kui̱c kɔn ɛ tëë mi ci tuɔɔk kä mi ci tuɔɔkɛ. Biɛ lar kɔn ɛ a kui̱c cuɔ̱ŋ mi ci kɔn ɛ bi lar bi Kuoth lɔcdɛ jiääk ɛ kɔn. Ɛ tɛmɛ jɛn jɔmni kɛ cäŋ 25 ji̱n wä pali. Gua̱a̱th thieek kɛ luaak pal ɛ Kuɔth ɔ wä pali thi̱n. Bi Kuoth wä la̱t tin diaal in ci pa̱a̱l ɛ kɔn run i̱ kut diaal i̱di bɛ yi päl kɛ bi loc ciëëndu ɛ lɔri. Ɛ jɛn gua̱a̱n dee la̱t yɛn nöbä mɛ bumɛ kä gɔaa li̱eŋdɛ. Kä ram mi päl lɔɔrdɛ piny bɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ jek kä bɛ mal ɛ bɛ jek. Bɛ mal ɛmɛ bɛ jek ɛ bɛ duany kɛ ciök kä bɛ mi̱th kɛ pi̱i̱k kɛ ciöt Yecu la Kuäran. Amen. Cä preaching lat kä mi cɔal kɛ Maŋgɛten. Ruac Kuɔth mëë latdä jɛ ram a te mi cɛ nɛn rɛy niɛndɛ kɛnɛ gua̱a̱k gui̱ci rɛy duɔ̱p. Ken ɣɔw mi te ko̱r dhɔran mi yɛ mëë ci tuɔɔk. Cua lat kɛn juɔk ɛmɛ juɔk rɛwdɛ yuk wec cu da̱k. Kä cɛ te ti cä lat ti ci thiëëk kɛ nëë ci tuɔɔk. Kä nëë ci tuɔɔk ɛ jɛn ɣöö mi ci wä lät jɛ nuäär mi dɔ̱diɛn cɛ yi liŋ. Thilɛ nuäär mi ŋi̱i̱c nuäär ɛ gɔaa. Ŋäc ram ni ɣöö ŋäc ɛ ŋi̱i̱c dee jɛn kärɔaadɛ. Kä niɛn ɛ diaal gɛr ɛ riath nhiali ŋi̱eec kɛ Pailat ɛ Pailat ɛ dɔ̱diɛn. Thil ram dee rɔɔdɛ cua ben yɛ nhial gɛɛr ɛ jɛ kɛ bɛ wä nhial cɛ dee ben. Ŋi̱eec kɛ computer ɛ ram mi computer man. Bɛ ram min kui̱c computer kulɛ jiök i̱ tuany ɛnɛ. Mi ɛ wä riöp ɛ jɛ ca̱a̱r kɛ buɔ̱m lɔaac ca wee. Täämɛ ɣän dee la̱t nɛɛkɔ diaal ti liɛŋkɛ thok nath. Ɛn ɣöö ro̱l tëë mi lɛ Kuoth a lär raan mi guic raan ɛ tet ɛ kap nhial i̱ bä riet nhökni ɛ riet. Dɔ̱ŋ tëë mi di̱i̱t mi ɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ mi laarɛ. Kɛ ɣöö nɛy diaal cikɛ but kɛ ruac tëë nɛy ti kua ruacdiɛn kua reserve. Liɛpkɛ jɛ cäŋ in bum kä liɛpkɛ jɛ akika mi ba lar. Täämɛ ni laarɛ jɛ mëëdan laarɛ jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ tëë mi ci Kuoth ɛ nyuɔthä cuɛ ben tuɔɔk. Min jɔak Mëë cä lɛ lueek naath kɛ kui̱ kä ɣöö wuni. Ma̱a̱th kɔaŋ ɛmɛ di̱i̱t ɛ canɛ yi̱kɛ. Ca tëë dhɔran mëëdan kuaŋ maath ɛ dɔ̱ŋ ti di̱t. Wa lam ni kuthkiɛn tëë kɔn tëë tëkɛ kɛnɛ cieŋ. Yɔ cikɛ maath bi ɛ loc cieŋ mi mua̱a̱cɛ. Bi thuɔ̱p in tɔɔt inan ya maath bɛ lɔcdiɛn bɛ wä yakä ni bi pa̱nykiɛn puɔl. Ɛnɛ yan ɛ jiäk ilɛ raan ɛ tuar gua̱a̱k kɔaŋ ni kɛ thaap 6 mäni thaap 7 kɛ wäär. Go̱o̱r kɔn ilia̱a̱ ɛ suicide drinking. Kɛ ɣöö kɛn tëë ca nööŋ kɔn mëë nööŋ kɛ kɔn kɔaŋ ɛ East African countries. Nööŋ kɛ kɛ ɣöö bakɛ ben math kɛ ni̱n ëë kɔn bi lɔcdan ben tɛth nɛy diaal bäkɛ dɔɔr tha̱a̱ŋ nath bäkɛ gua̱c cucä kä Khartoum. Ɛ wa bikɛ ti tɔt ben math ca kɛ ŋun ala mizania nyin run da̱ŋ 6. Cu kɔn wut ben pɛn thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Cu kɔn kɛ kɛp cua kɛ math kɛ päth da̱ŋ 6 kärɔ̱. Kɔaŋ run kɛ li̱w lɛ kɔn a math kɛ pay kɛl. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ nuɔɔr yikɛ li̱w. Ci cieŋ ti ŋuan cikɛ da̱k. Ci män ti ŋuan cikɛ thiɛ gaat. Ci män ti ŋuan cikɛ cɔwkiɛn fakadu, ci cɔwkiɛn diaal i̱ li̱w kɛ kui̱ kɔaŋ. Kɔaŋ la nɛɛn jɛ ciɛ kuän. Kuän in kuän in jɛn cɔal kɛ mi̱eth in cam kɛ ram mi raan. Ɛ ci kɔaŋ dee la̱t ci in bi wee gaat i̱ walɛ te dhɔrä kɛ mi̱eth. Cuɛ cɔl i̱ mi̱eth la te dhɔrä kɛ mi mathkɛ mi wä na yɔ̱ŋ thi̱n. Kɛ ɣöö la na lueekä thi̱n cä rɔɔdä ben ka̱p cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö mi wee ruam ɛ thi̱n kɛ ma̱th ti̱i̱t ɛ tap tap mɛ yee ya däär ɛ duec kɛ ta̱a̱ tuur. Ni run mëëdan ɛ ciɛ jɛ nuɔɔr ni lan ɣöö gat go̱o̱r ëëdan cä ben ŋa̱c ɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛcɛ. Ɣän diɛɛrɛ kɛ ɣöö guɛcɛ ɣöö mi ŋuɔ̱t ɛ ɣaak ɣaak latdɛ tëë kɔn ciɛ jɛ nuɔɔr run mëë. Ca̱ŋ dee duec kɛ Makal kä ya dee duec kɛ Jubɛ. Täämɛ ci Kuoth ɛ gaŋ mäni wec ɛ cɔt ɛn ɛ cop. Kɔaŋ kapɛ jɛ cuɔ̱ŋ. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ.